Лена, вера, мар тон понна чипчирган? Дык вера. Верай ук. А? Верай ук. Мар? Кызьы но учкы табере, мар верай. В смысле, дык вера эшшо ик пол. Заново. Заново. Женя, мар тон понна чипчирган? Чипчирган? Мон понна со лол. Кстати, да, первая мысль вообще. Ну где? Жизнь, кроме работы. Чипчирган со можно ялка. Чипчирган со сыӵе музыкальный инструмент. Дудочка. Я тоже я удмурт семья, кытын тон астэ адӟиськод, кызьы тон вань на самом деле. Ну, по крайней мере, мон озьы. Тон крутая. Мон крутая. Круто, вообще. Кызьы? Лиля, мар тон понна чипчирган? Со мынам эшъёсым, со воспоминаниос, со... Тихо. Ансамбль. Тау. Ӟечбуресь. Привет, привет. Мар тон понна чипчирган? О, бемоль верало ке, одӥг кылын. Ой, кык кылын. Кык кылын? Со, кылзӥське. Тоже кералозы. Ну, туж трос кылъёс. Сейчас, кыӵе мед сыӵе ёмкий кыл кулэ, да ведь? Со яркыт пужыё. Мон понна. Просто малы ке шуоно, татын пӧртэм ёросысь, Удмуртиысь но ӧвӧл, лыктэмын пиналъёс, и мон малпасько, аслаз возьмато удмурт лулчеберетэз. Мон понна. Вот. Тау.